Baibal kan van rel hna lai. Baibal kan rel lai i Johan a ngan 13 a hme 33 in kan rel hna lai. Van ka zul tuah u. Nannih nih keimah he nan i pehnak thawngin lungdaihnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih hin harnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu zanlei ah thazaang pek ka duhmi tlangpi ka vun i tarmi cu harnak chungin zumtu nun ti si lai. Harnak chungin zumtu nun ti si lai. I zumtu lamthluan kan zoh tikah hin caan tampi ahcun keimah zong hi kai fian lo caan hi tampi um. Cun bia an kan hal tikah crusade kan tuah tikah keimah bantukin an i fiang deuh rua lo hlah maw ti caan hi tampi ka nei. Cucu Salm 73 ah Asap zong hi a rak i fiang ve lo. Zei ruangah ti cucun zumtu kan nunnak ah hin rawl hna kan van ulh, thla hna kan van cam, Baibal hna kan van rel, cheuhra cheukhat hna kan van pe, Pathian lei ah kar kan van hlang tuk, kan i nuam tuk. Kha tikah harsatnak nih hin a kan tlunh ti la lo ti khi ruah a fawi te. Ruah lo pi in Bawipa lei ah kar kan van hlan tuk lio ah rawl hna kan van ulh, cheuhra cheukhat kan van pe, kan van i pum peng, chungkhur khar pumhnak kan van tuah peng, thlarau lei ah kar kan hlan tuk lio ah ruah lo pin kan cungah hin thlichia tilet hi a rak hrang tawn. Cucaah zumtu timi cu vawlei cung kan nunnak ah hin Jesuh Khrih nih kei cu vawlei ah nun duhdim te nan umnak dingah ka ra ti a ti ko nain vawlei nih hin harnak a phunphun a kan pek tawn ti hi a fiang tuk. Salm 73 ah Asap nih a timi cu Bawipa ti khua ka ruah tikah hin tluk le rilh kai tim ti. Baibal nih khin a ti cu khua ka ruah tikah hin tluk le rilh kai tim. Cucu zeidah a si tiah cucun nangmah an thei lomi, an zum lomi, an bochan lomi hna minung khi ka hei zoh hna i ti. Annih pawl khi an ṭhangcho thluahmah, an rum thluahmah, phundang chim ahcun a dam zong an dam, rian an ṭuannak zongah khuaawng an tong ko. Asinain kei nangmah an bochanmi, nangmah ah zumh awk tlak te a ummi pa hi harsatnak a phunphun hai ka ton tawn tikah hin hi thil hi zeidah a cang ti hi khua ka ruah tikah tluk le rilh kai tim ti. Cucu a si tak cu. Zoh la an i pum lo kan timi hna khi Pathian an thei lo, thla an cam lo kan timi hna khi khati i a lenglei zoh a si an i nuam ngai cu. Duh tawk in zu an ding, tangka hna tampi an ngei. Inn le lo motor ṭha ṭha Denmark mi hna hi zoh u, an i pum ma pum hlah e. Night club ah an i nuam, holiday an ti, zei thlacam le a rawl ulh nemam cu biakinn zong an phak bal ṭung lo. Asinain an hei dam tuk ning, an hei i nuamh tuk ning. Asinain kannih thedeng in zarhchiar te kan i pum, rawl kal ulh thla kan i cam, kha zoh hmanh u kan bu hi. Cucu Asap nih a ruah lengmang tikah tluk le rilh hi kai tim ti. Asanain a ti, van ngai hmanh u. Na biakinn chungah ka van ra ciammam i kha nangmah an thei lomi hna an ṭhangcho thluahmah ko, an rum thluahmah ko timi le kei nangmah an bochan tuk ko nain harnak ka tonmi vialte ka van ruah tikah hin na biakinn chung ka phak bak hin kai fiang ee ti. Cucu zeidah a si ti ahcun kai fianmi cu khi hna pawl khi harnak le ngaihchiatnak an ton tikah nangmah nih ṭuanvo na la ti hna lo i nangmah ah kha an harnak kha an phurrit kha van chiah an thiam ti lo i annih cu thilak i a choimi favai bantuk menmen ah an cang ko. Annih an donghnak cu chikkhat te a si. Kei utu cu kha vialte kha. Harnak ka ton tikah nangmah nih na ka umpi, na ka hruai, na ka zohkhenh. Cucaah cun ti Bawipa vancung ah nangmah kan ngeih cang caah van ah siseh, vawlei ah siseh ka herhmi dang a um ti lo. Ka herh bikmi cu Bawipa nangmah lawnglawng na si ko. Cu ruangah cun ka thinlung le ka ruahnak, ka taksa, ka pum a zor chuk zongah ka ṭhawnnak, ka thazaang, ka zeizong vialte cu nangmah na si. Ti hallelujah kan kut beng tuah hna usih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sa ko lo maw cucu nangmah zong a um tawn ko lo maw? Ziah Bawipa rawl kan ulh zeihmanh si ṭung lo. Bible ka rel zeihmanh si ṭung lo. Cheuhra cheukhat ka pek peng, zumhnak thlaici ka tuh peng, pastor zong ka si khawh chung ka dawt hna, zei ka hlei ṭung lo, tiah nan ta ko lo maw? Nan ti chan um ko lai. Aho paoh nih an ti cio. Cucu biakinn chung na phak i biakinn timi cu hi a biakinn zong si Bawipa hmai i na van dir bak khi dawh a biakinn si cu khi tikah khin Bawipa kan nunnak ah zeidah a cang hi tluk in pei na ka dawt hi ṭha chin rel tuah pakhat hnu pakhat zei bantuk sungh zatlaknak zawtnak fahnak na ton zongah Bawipa nih an dawtnak ṭha chin kha pakhat hnu pakhat na rel ahcun Bawipa nih zeitluk in dah an dawt ti kha na theih ko la. Hallelujah! Hallelujah! Kan zawt lio zongah, kan fah lio zongah, kan rianpi a pur lio zongah, zei bantuk dirhmun kan um lio zongah Bawipa dawtnak ṭha chin kan rel ahcun zeitluk in dah Bawipa nih a kan dawt ti hi pei kan theih ko cu. Hallelujah! Cucaah cun zumtu nun timi hi kan zaw ti la lo ti zong a si lo. Kan fak ti la lo ti zong a si lo. Keimah hna hi rawl ka ul tuk thla ka cam tuk Bawipa kai bochan tuk sikan ka nei tuk. Asanain atu kal hrawng hi ka zei dak tak hnga? Exercise zong ka huam ti lo maw na ka nu a van tlun hin kan pahnin inn ah kan um le lakphak hi nikhat ah voi nga te hna ka ding inn ah ka ṭhu peng i nai kha bawi ṭha nu nih hika hin ka ṭhu i ka lung a mit pah ka thlan a van sai i bawi ṭha pa kha ka van tlaih i nai kha bawi ṭha nu nih veite kha a van ka ken i pasarih le vei si ah pastor pa sang pah ko hi ta ti makha khan ka lungre thei pah le ka va kal la tu hi zarkhat chung lakphak zong ka ding ti lo khafi lawng khi ka din lan ka seu pa nihin zing kha van dawt nu a van ka ta le pasarih le tlawmpal se le rawl kan van ei le hleili bak sa ko atu hi ka tlu deng mang cang hi mu hlei nga van dawt pa lan hong ka seu pi zok ka ti le nazi cheu kan seu le mak khan ka tli ka va kal le atu kha atlai zong ka va tlai pha ka va lawi bak hin cun zan khuadei te tlik phun phai in ka vai la la Makha kha tuan tein rak thei ning law kei cu sikan ka nei le lakphak zong kha ding lo bak in ka va um ko hnga. Cucaah cun atu cu tuan tein bawi ṭha nu zong kha a rak ka tah hnga lo ti zong ka thinhar te. Zei zeitluk zumtu rawl kan ul ko zong a caan ahcun kha bantuk in um ve ko. I Monica nu le ka fale nih khan an ka ti peng papa phak phak ding ti hlah an ka ti peng. A zei cu ka dam tuk le cu chim ka va ngai ve hnga lo. Zeidang ah sikan ka nei ngai ko nan cu cu lakphak zong cu hei i sum khawh tuk ding ko khi mu um har phen ah khan ka hei ṭhuat ve lemang ko cu. Zumtu kan nunnak ah kha bantuk in kan ton chan um lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih kan khamhtu a simi van siangpahrang a simi Pathian fa a si i Pathian fa sinak zong a neimi a zei paoh ah kan i tahchun ding cu amah Jesuh Khrih hi si. Vawlei i kum 30 le kum thum a tlon len lio ah khan zeidah a ton? Mi nih upat le conglawmh hi a tong lo. Amah tu cu voikhat te kha Jerusalem ah sunglawi ngai in a va lut i mi nih puan an rak phah piak, hnahchawl an rak phah piak i Hosana Hosana tiah siangpahrang dirhmun ah an rak don. Cute cu sunlawih a rak tonmi sakha a dang a nunnak vialte cu serset le thlanglamh le a phunphun in nihsawh a rak tong. Amah khua a sami Nazareth hmanh nih lunglawmhnak le conglawmhnak an rak pe lo kha. A donghnak le bangah ci an chak. Fung in an tuk. Ningzah a sang bikmi mualphonak an pek i Calvary vailam ah vailam timi cu miṭhalo hna mifir demi hna an thlainak ah dawh kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rak thlai kha. Pung kan piah te hna la ka ti le ka van piah manh lo. Jesuh Khrih thong an rak thlaknak kha hiti thong an thlak sawh kan rak ruah. Khaka hmun te kha kan va kal le Kha thongtla kha thlak sawh rak si lo. Khi lung lungpherpi khi um le ka khi a kua pen hi an vih. Kha a kua pen hi ah khan a ke kha an rak rawn le kha a ke kha thirhrin an rak ṭem ṭhan cu. Ka van in piah ka van in kuat te hmanh hna la hmanthlak kha. Cucun daw an rak tuah cu. Zia ah Pathian fapa van siangpahrang vawlei ah sunparnak an pek lo. Zia ahote nih an don lo. Cucaah nangmah le keimah nih kan khamhtu Jesuh Khrih hrimhrim hi vawlei a tlonlen lio ah hin harsatnak le mualphonak dawh a rak tong cu kha Jesuh Khrih kong kha van cheu rih sala. Jesuh Khrih a rian ṭuantu a simi zultu hna nun teh kha lamkaltu ah Biakam Thar ah uk 13 a ṭialmi Paul nun zoh tuah hna usih. Hlan i Pathian a theih hlan hei te ko sih Farsi a um lio kong kha tampi kan hmu lo. Jesuh Khrih nih Jesuh Khrih kong a van theih i Damaska hauka a van chunh bakin Paul nunnak hi Bible ah a van i thokmi si. Zoh tuah hna usih. Paul khi ai nuam inn ṭha lo ṭha khi a kalnak paoh ah khan pangpar ṭhehrual he an rak dong maw? Khatluk i minthang mithi hmanh a thomi dong hlah ee. Paul a temtuarnak hi a fak tuk. Hika hin ka van rel tuah hmanh lai. Paul a temtuarnak hi Korin kuat hnihnak a ngan 11 a hme 24 in 27 khan ai ṭial i zeitindah ti ti cu cun voi 30 le voi kua timi kha Judah mi sin voi nga ki in ti. Atu Malaysia khi cingdan timi khi voi thum si. Khi voi thum an tuk hna bak khin an celh ti lo. An thih hlan lo an khi ai thei an ti. Kan Khrihfabu cu tukmi nan um hraw lai lo. Kan hawi le an tukmi hna. Atu cu Judah phung ah hin sualnak tuahmi miṭhalo timi pawl kha voi 40 nan tuk hna lai ti si. Asinain kha voi 40 cung cu nan lonh ti lai lo ti si. Cucaah Paul hi voi 40 an tuk ahcun tuk a ngah ti lo caah khan voi 30 le voi kua an tuk i voi khat te a tangmi caah khan van tuk ṭhan khawh a si. Cu voi 30 le voi kua tuknak cu voi nga bak Judah mi sinin ki in ti. Zeitluk dah a va fah lai. Rom mi hna nih voi thum an ka tuk, voi khat lungcheh ki ing, tilawng rawhnak in voi thum ka tong i voi khat cu suimilam 24 chung ti ah ka tang ti. Suimilam 24 chung ti chung ah ka tang ti. Ka khual tlawnnak ah hin voi tampi tilian ṭihnung ka ton hna e ti. Mifir ṭihnung ka ton hna. Ka phun hawi Judah mi hna sin le Jentail mi hna sin in harnak ka hmu. Khuapi khuachung ah khuapi chung ka um thil ṭihnung ka ton hna i ramlak ah ramlak ah a ummi thil ṭihnung ka ton hna. Rili cungah rili cung i a ummi thil ṭihnung ka ton hna. Ka hawikom taktak a rak si lomi hlennak kha ka ton tawn hna. Rian hrang ṭuan awkah ka um tawn. Zan it loin voi tampi um a herh tawn. Tihal le rawlṭam in voi tampi ka in. Rawl ei awk ngei lo le dornak ngei lo le puan ngei loin ka um tawn e ti. Zia ah Paul mithi hmanh a tho i khuachia khuavang hmanh a ṭhawl khomi pa cu dirhmun ah cun a um hnga. Cucaah cun zuamtu lam thluan ah hin pangpar phahnak lam le a nuamhnak lawng te hi zuamtu kan nunnak hin a rak si lo ti hi fiang tein kan hmuh. Hi Bible ca hi ka rel tikah hin atu i Hebrew 11 zong khi ka van rel te lai i ka nunnak a chuakmi a chan ahcun khua hi ka ruat le kai phuhrung. Hlan lio zumtu hna ihnak zong ngei lo, hluah hna in an cheu hna, a phunphun in an hrem an lio an hrem lio hna. Nihin zumtu le nihin Pathian rian ṭuan pawl kan nun hi van zoh hmanh u. Kanmah nupa tel in atu i Pathian rian ṭuantu hna hi kan va kal le pangpar he an rak kan don. Kan van phak in a thaw bikmi til rawl, a ṭha bikmi hotel ah acu chinchap ahcun kan in nam hna la an ti cu. Nam hna kan hauh cu. Thawngṭha kan chim i sazapa na ba tuk maw an kan ti. Na ti hal maw an kan ti. Thawngṭha chimnak hna a phunphun i Thawngṭha kan chim din dollar a thong thong a hei kan pek hoi cu. Nazi angki cum han ahcun ṭazeih ummi lawngte makka lawngte nihin i kan Pathian rianṭuan hi vawlei ah hin pei thluachuahnak vialte kan hmuh dih cu ko hi ka ti. Vancung zongah khin hmuh ding kan va nei ti hnga maw? Hlan lio Pathian rianṭuan hna kan zoh ah hin kha bantuk kha a um lo. Nihin Pathian rianṭuan cu zei bantuk rianṭuan dah kan si hnga? Kanmah nupa zong kan si ko maw? Kan Khrihfabu hna nih na hei kan dawt tuk ning. Sapa na rawl a ṭam la tiah cu e kha hna nan van ka cawk piak ti nan ti cu e nihin utu cu ti chia nan philh hi. Van zoh hmanh u. Kha a dangdang zang cio zong an rak ra le kan Khrihfabu nih kan hei dawt tuk ning mu. Mi hi ruangah hin Bawipa nih hin sunparnak a co rua lo ti caan ah a caan ah cun ka ruah chan tampi. Hlan lio Pathian rian ṭuantu hna le atu Pathian rian ṭuan hi zumtu sin i kan va ṭuan caah hin maw a si hnga aw ti hi ka ruah. Cu zongah cun ṭhenkhat cu kan i cen a thoi lo cu tlawmpal te mithmai ṭha a kan pek lo hmanh ah kan thinhar. Voikhat ah Lai lei in Pathian rian ṭuan pakhat a ra i kannih Europe cu rawl ei ah khin ṭansi tuahter si cu mu. Kan ṭansi ter ve. Cucu dahawh mi fanau nu a thinhar ko cu. Anih nih cun cabuai van chia i special i van conglawmh kha duh. Cucu rawl zapi ṭansi hmanh ah cun dahawh kan thinhar cang cu. Phundang in kan ruah cu. Kha Pathian rian ṭuan kong cu van chia ta hna usih. Zumtu kan nih hi ta. Hlan lio zumtu hna cu harnak le temhinnak pumh hmanh i pum ngam lo an rak um cu. AD 237 i zumtu nun ka rel i voikhat cu minung 100 hrawnghrang te an i pum e ti. Cu an i pumhnak cu an report hna i ralkap an va kal i ralkap nih an timi hna cu kha atu ah kan siangpahrang nih order a chuahmi hi nan thei maw? Hiti i Jesuh Khrih nan thangṭhat Pathian nan thangṭhat ahcun kan in thah hna lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia loin nan um si ahcun laksawng kan in pek hna lai ti kha an lem hna. Atu ah ralkap nih inn tangah thing an chiah i zinan kan duah lai i kan in khang lai an ti hna. Cu hna nih an timi cu kannih cu zeihmanh thim awk kan ngei lo an ti. Thihnak in a kan khammi kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng hi kan thangṭhat ko lai ti an ti i ralkap pawl nih zei tuah awk an thei ti lo i an umnak an i pumhnak ah i komtang ah thing cu an pon i zinan an duah i an khangh hna i an thaw a um tiang Bawipa an thangṭhat ti kha vei ah ca pakhat te ah ka relmi si. Cucu dahaw hlan lio zumtu hna an nunnak cu a rak si cu. Kannih cu Jesuh Khrih kan zumhmi hi zumtu nun hi a piopa phun in kan um cu. Sakho sale cu nanmah hna zong hi khi Mazdi atu i ṭhit umnak an hlanmi motor a saumi pi khin nan inn hna van in don. Hika hna hin sofa cung hna ṭhutter i iPad zoh pah hna an Bawipa thangṭhat hi kan duh rua ka ti ko. Zoh la minute 5 te pumh zong kan huam lo. Tlawmpal te a tlai deuh hmanh ah kan huam lo. Zeitindah Bawipa nih sunparnak a co khawh lai? Zumtu kan nunnak hi i check a hau cang. Kannih cu a nuamhnak lei hoih lawng te le pangpar phahnak lam lawng te hi zulh kan duh. Cucu a si awk a si lo. Zumtu lamthluan timi ah hin Khrihfa hlabu 46 masi 7 hme Pathian nih a ka hruai zungzal timi kha Pathian nih a ka hruai zungzal. A chan ah sifahnak lakah, a chan ah lunglawmhnak lakah, a chan ah tilet tiletnak ah, a chan ah tidaihnak ah Bawipa nih a kan hruai ko tiah ti cu. Cucaah kan nunnak ah hin atu bantukin kan Daniel khrawngpi hna a pur caan um lai. Kan fanu le kan fapa an zawt caan um lai. Nu le va zong harnak tampi kan um caan um lai. Zei ruangah Jesuh Khrih nih pei a rak ti cu vawlei nih harnak an pek hna lai tiah a rak ti cia cang cu ta. Richard Wurmbrand i ca a ṭialmi pakhat ka rel i Romania ah khin mission a rak ṭuanmi si i a kong hi nan theih ko lai. Sual pa a si i thong ah an rak thlak ve. Cu thong an thlak lio cun oh atu ah hin Pathian bia hi ahodah a ka chimmi um hnga samaw ti kha khua ka ruat peng ti. Cu lio ahcun cu misual thong an thlak lio keimah lawng i khua ka ruah lio cun ka hna bak hin thawngṭha hi ai chim thluahmah, ai chim thluahmah ti. Cu thawngṭha ai chim thluahmah mi cu ṭha tein ca a rak ṭial. Richard Umbaram nih a timi a van theihmi cu kha i thawngṭha ka rak chimmi kha a ti. Bawipa nih a hei zuanter i Canada i misual pa thong a tlami hna khan Bawipa nih thlihran in a rak hranter ti. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cu ah a timi cu Orthodox tlangbawi pawl khi ka sinah khin thong an van thlak, an vawlei tang ah an van thlak ve hna te. An van thlak hna i palik nih khan an van auh tawn hna i fung in an tuk, an va hrem tawn hna te. Voikhat cu Orthodox tlangbawi pa pakhat cu ka zo i a a ngaih a chia ngaimi na lo e, na mithmai a pen lo ka ti te. A si, ka ngaih a chiatmi hi zeidang ruangah a si lo. Hlan lio mithiang hna nun hi ka cawng kho sual lai lo. Hlan lio mithiang hna an tem innak bantuk hin hi tem innak hi ka tuar kho ve la lo ti ka ruah hin ka ngaih a chia e ti. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Zultu hna cu harnak an tong deuh deuh, an i nuam deuh deuh. A chan ahcun khual kan tong i mi nih hin Bawipa nih rian a ṭuan cu a salai cu a kan daw tuk i laksawng hna tampi an kan pek tikah hin ka thin a phang. Angki ṭha ṭha, dawr ṭha ṭha a kan kalpi tikah khin ka thin a phang. Zeikhin tek ka fil dan khi a um. Mi nih a hei kan dawt cu a si ko e. Bawipa nih an thinlung ah rian ṭuan cu a si ko e. Zeitin dak khi keimah le keimah khi kai nuam lo. Asinain caan tampi ah harnak fa tete kan van ton ah khin e Bawipa, hi harnak hi nangmah sunparnak ah si ko seh ka ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun u le nau hna, kan tonmi harnak kha ai khat cio lai lo. Keimah ka tonmi harnak hi nangmah nih na tong theng lai lo. Na tonmi harnak hi kei nih ka tong lai lo. Kan tonmi harnak kha ai dang cio lai. Tahchunhnak ah atutan ah kei nih chim awk khi a va tlak lo la, a va tlak lo nain zei bantuk challenge dah ka ton ti a si cun atu ah Monica nu nih zuet ah a kan kaltak dik ah kei hi hoi bantuk ka si lo. Rawl chumh tikhin a thiammi zong ka si lo. Thil ṭeh a thiammi zong ka si lo. Keimah le Monica le Victor lawng inn i thlathum thlali van um khi a fawi bak lo kei ka caah cu. Cu bantuk tete hna cu ka ton ve cu. Kha bantuk a si lomi nang cu zei bantuk hna dah khi na ton ve lai? Kha lio te khan kan tonmi u tu hin i lawm a si. Khua ka ruat i keimah lawng kum san ah khin Bawipa a kai hnammi cu aw Monica nu le Monica le Victor ti hin inn khat ah lunglawm tein zanriah thai thaw ei ṭi i um hi a nuam tuk ko. Sihmanhsehlaw Bawipa hihi nangmah na rian ruangah a si ko. Cucaah cun Bawipa a si kho chung kai zuam ko lai ka ti. Zeitluk ka huam lo zongah thil a tompi ka lak, ka va suk, ka va ṭaih, kai din phah, Facebook ka zoh phah. Ka huam lo ti kha ngah ti lo. Ka huam lo zongah rawl ka chumh, ka cawng. Cucu keimah caah cun harsa ngai khi si ve ko. Sihmanhsehlaw Bawipa ruangah kai lawm ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha atu i Hebrew Hebrew 11 te kha kan van tem hmanh hna. Hlan lio mi hna an harsatnak. Hebrew 11 35 timi cu zumhnak in kha a dang cu a ṭha deuhmi nunnak i thawhter si kha an duh deuh caah khan luatnak kha i lak duh loin hremnak in an thi ti. A hme 36 ah a cheu cu nihsawhnak le fungtuknak kha an ing i a cheu cu temnak le thongtlaknak kha an ing. Hlan lio cu lung in an ṭheh hna, ruah in cheu nih ah an chuah hna, vainam in an thah hna, dukhaw le meheh. hremnak le serhsatnak kha an ing. Vawlei hi an caah umnak a ṭha theng lem lo. Ralzam bantukin ramlak le tlang ah an zam i vawlei tang lungkua ah khua an sa. Cucu hlanlio zumtu hna an dirhmun a si. Tuzan lei ah Khrihfabu hna thazaang pek kan duhmi hna cu harnak chungin zumtu nun timi cu zei bantuk harnak thlichia tilet a thawh zong ah kha thlichia tilet a thawh lio tiah khan Bawipa i bochan i aa sak bantukin Bawipa nangmah lawng lawng hi kan herhmi si ko. Cucaah cun ka pum ka thinlung ka ruahnak a zor chuk zongah nangmah ka ṭhawnnak na si a tak khomi kha zumtu nun ti cu a si. Zu i phiat timi hi zu a um lo i zu din lo khi zu i phiat salam. Khai nih i phiat timi hi sahdah a um lo i khai nih a um lo i hmawm lo khi i phiat salo. Na hmaika ah zu palang biar he uan he a hni he sapher he a um ko bak i na cia a chuak tuk ko nain na van tongh lo khi dahawh zu phiat timi si cu. Na pawng nu na pawng pa nih sadah an van hmawm i na mit tein na hei hmuh van lak i van hmawm na duh tuk ko nain Bawipa kei cu sadah kai phiat cang ti caah in zeitluk na or i na ci a van chuah tuk ko zong ah na va lak ve lo kha dahawh i phiat timi si cu. Zumtu nun ti cu harnak kan ton lio ah Jesuh Khrih muihmai kan cung i a van cuangmi ka dawh zumtu nun ti si cu. Hawi he kan i sik lio le mi nih a phunphun in hnahchuah ziar ngaihnak hachat bia he hla he an van kan ti lio zong ah holh lo tein Bawipa nangmah nih ngaithiam ko ti khi dawh zumtu nun si cu. Nu le va boxing kan van i ṭhua cang la tiah kan van ti lio cu amah ah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah kan nupi le hna kan ngaihthiammi hna ke dawh zumtu nun ti si cu. Harnak ton lo i zumtu nun hi cu a fawi te. Khoika dah zumtu nun a langh ti cu harnak kan ton lio ham pei zumtu nun cu a langh cu. Daniel le Judah tlangval pathum hna kha khoika dah Pathian an zumhnak kha a lang. Chiandeih kawm chungah kan in thlak hna lai. Bawipa nan biak ahcun meiphu ah kan in thlak hna lai. Hi tung hmai i nan kun lo ahcun an ti ah kan dawhawh zumtu nun cu a lang cu. Cucaah cun zumtu nun timi cu harnak tampi kan tong lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a ti cang kha vawlei nan um chungah hin harnak tampi nan tong lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang caah keimah nih kan umpi ko hna la a ti i nihin kan nunnak ah atu a den khrawng zong rawk ko hmanh seh hi lio ah hin zumtu nangmah le keimah nih kan mithmai a panh i kan i lawmh i Bawipa sunparnak kan langhter ding a si ti te kha thazaang pek kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak thluachuahnak kan pek piak ko seh.